Muy bien, aquí estamos en el servicio técnico de la Cuadrada. Vamos a proceder con el desarme y la reparación de un array. Bueno, este array tiene problemas de Twitter. Entonces, vamos a proceder a sacar un array. Nos encontramos con los parlantes que están funcionando y el Twitter que tiene problemas. Vamos a proceder a desconectar el Twitter. Pequeño destornillador, nos ayudamos para ajustarlo y vamos a proceder a la desconexión del mismo para probarlo fuera del bafle en el laboratorio. Bueno, hemos sacado ya el Twitter, aparentemente el Twitter de cinta, la caja del array. Vamos a medirlo con el tester para ver si está funcionando o es un problema de la alimentación general del array. Como pueden ver, el tester no nos marca nada. Volvemos a medir con las ruedas. No marca nada, aparentemente estaría la bobina rota. Obviamente está desarrollado en el laboratorio de acá. Vamos a ponerlo en los tornillos también. Rejas correspondientes y vamos a comparar el sonido de un lado y del otro después de la modificación que realizamos. Acá tenemos el original, el de arriba con el Twitter de sí. Vamos escuchando. Acá bien. Será aceptado donde te odian más. Y el de abajo con la adaptación. Obviamente la adaptación marca una gran diferencia en el agudo fino. Tratándose del array, que esta parte del array son medios y agudos, ¿sí? Entonces, el original nos da muchos medios, pero menos agudos. Acá está la diferencia. Está como tapado el agudo. Y en la adaptación tenemos medios y bastante agudos.